A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov hnangv doic nyei jauv orqc. Mv baac nziex lengc jeiv mbuo oix gorngv taux m'jangc mienh gauh camv diqv dien mv bei, mv baac mbuo lomh nzoih tengx jienv muangx gaax dangh mbuo gorngv taux bung ndau nyei jauv. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux ndau wuov Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv mienz. Mienz se ndau wuov mbuo nyei wuom, se gorngv mbuo zaeng jienv bungx jienv mbuo mv duqv mangc ninh buangv daaih mienz nzengc, mienz cuotv aqv. Se mienz buangv nzengc, buangv taux haih cuotv nyei orqc. Mbuo zaangh ga'naaiv se gorngv zaangh aav lamh buangv benx haaix nyungc, zaangh buangv baengh ninh nyei nzuih mingh nor, mv baac se aengx duqv deix nyei. Mv baac se gorngv mienz nor, bun cing gorngv yiem mv jienv aqv, ninh zaangh mv jienv gu'nyuoz maengx, ninh zuqc aengx mienz liouc cuotv ga'nyiec mingh nor, mbuo gorngv mienz orqc. Mbuo gorngv mienz nor, Janx-Kaeqv heuc maanc. Maanc se benx mienz wuov joux waac orqc, gorngv se buangv nzengc, mienz cuotv aqv nyungc aqv. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. O weic Njoux Ziouv nyei en, duqv meih longc puix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangv, zoux duqv benx kuv maa. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziouc duqv jangx haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic Njoux Ziouv nyei fuqv, duqv meih longc puix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei nqox, zoux gu'nguaaz die, liuc leiz gouv nyei maengc, ziouc gauh longc hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih naanc buonv fiem, meih yiem nyei sin lengh tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yie se hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin lengh. Yie se, yie laengz oix taaih ginv meih, laengz zoux benx gu'houv, zoux kuv doic yiem meih sin lengh. Tov meih maiv dungx cau fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc zuoqv nyei gouv longc hmuangv doic. taux daauh, torh meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin hlen. Yie zeiz yie laengz daaih ginv meih, laengz zoux benx kuv auv, zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Torh meih maiv dungx caux fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem, ziex zuoqv nyei gouv longx hmuangx doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx noic, yiem ndorm zinh nziouv hmuangx, mbenc nyanc horpc laih hnangv. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangx haic. Maiv gunv dongh ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx lomh nzoih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux hmuangv doic. Hmuangv doic se longc jienv nyei orqc. Haaix zanc gorngv yaac haih gorngv nzengc, haaix zanc gorngv yaac haih gorngv zaamv. Weic haaix diuc? Weic zuqc hmuangv doic se dongh mbuo nyei maengc lungh hnoi lungh muonz zanc-zanc yiem jienv nyei dorngx. Hnangv meih yaac maaih meih nyei hmuangv doic, maaih meih nyei biauv zong mienh zeiz nyei saah? Yie yaac maaih nyei hmuangv doic, maaih nyei biauv nyei mienh. Ninh yaac maaih ninh nyei hmuangv doic, maaih ninh nyei biauv nyei mienh. Bun cing gorngv mbuo mienh mv zeiz gorngv kungx mbuo ganh nduqc laanh mienh yiem hnangv. Mbuo oix zuqc maaih domh mienh diex maac, maaih ong maaih gux, maaih dorn maaih sieqv, maaih fu'jueiv oc. Se gorngv mbuo oix maaih mv deix yietc zungv naaiv, bun cing gorngv oix zuqc maaih i hmuangv mienh cingx daaih haih maaih mv deix mienh cuotv daaih. Hnangv naaiv nor bun cing gorngv hmuangv doic nyei jauv za'gengh longc jienv haic. Meih mingh taux haaix ndau yaac baac oix zuqc maaih mienh benx hmuangv doic nyei mienh juangc jienv yiem, benx yietc biauv mienh, mbuo cingx daaih aengx haih maaih mienh maanh camv jienv mingh. Liuz gorngv taux hmuangv doic se, fai gorngv taux i hmuangv nyei jauv, yaac yiem Ziouv ganh liepc daaih oc. Jiez gorn nyei ziangh hoc Ziouv ganh liepc, liepc hmuangv doic daaih weic benx yietc nyungc ndo waac div ninh nyei njang-laangc, weic yietc nyungc dongh div liuz benx yietc nyungc fangx zeiv bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo haih mangc duqv buatc gorngv Ziouv hnangv haaix nor hnamv ninh nyei baeqc fingx, Ziouv hnangv haaix nor hnamv ninh nyei mienh, Ziouv hnangv deix nor hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Ninh zanc-zanc beiv gorngv ninh zoux diex, ninh hnamv fu'jueiv. Ninh aengx beiv taux gorngv ninh zoux maac, ninh korv-lienh fu'jueiv. Dongh deix fangx zeiv naaiv Ging-Sou zanc-zanc zorqv cuotv daaih bun mbuo buatc gorngv Ziouv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo hnangv diex korv-lienh ninh nyei dorn. Ziouv hnamv mbuo, mv guangc mbuo. Mv gunv mbuo zoux maac nyei mienh bun gu'nguaaz hopv jienv nyorx nyei ziangh hoc mbuo haih la'kuqv gu'nguaaz, fai mbuo nyei gu'nguaaz yiem hlaax ziex nzunc mbuo haih la'kuqv fai ninh mv la'kuqv mbuo. Bun cing gorngv mbuo zoux maac nyei mienh mbuo mv haih la'kuqv lorqc mbuo nyei fu'jueiv naaic. Mv baac ziepc buon mbuo za'gengh haih la'kuqv, Tin-Hungh zungv maiv la'kuqv meih. Liuz Ging-Sou lengc jeiv nyei zanc-zanc gorngv maac jiex se ninh zoux diex, ninh korv-lienh fu'jueiv, ninh oix zuqc mborqv njaaux fu'jueiv, ninh hnamv haic ninh nyei fu'jueiv, zanc-zanc dorh mv norm fangx zeiv bun mbuo buatc, zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih fu'jueiv, nzunc baav mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv jangx taux nor, mbuo haiz haaix jangx mv maaih haaix nyungc. Mv baac se gorngv meih longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei samx nor, mbuo domh mienh hnamv fu'jueiv naaic hnangv deix nor hnamv, hnangv deix nor zoux weic mbuo nyei fu'jueiv. Nzunc baav mbuo nyei fu'jueiv mv muangx waac, nzunc baav mbuo fu'jueiv zoux bun mbuo hnyouv mun, fu'jueiv huotv mbuo, fu'jueiv gorngv doqc mbuo, daanh mbuo, fai ngaengc mbuo, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei mun, ziex nzunc mbuo oix pitv dangx, mbuo yaac mv haih pitv dangx, zeiz nyei saah? Bun cing gorngv zoux diex nyei hnyouv se dongh waac. Diex naaic bun cing gorngv benx henv nyei wuov dauh, benx ndo waac yietc nyungc dongh waac fu'jueiv haih zuotc nyungc nyei wuov dauh, benx yietc dauh mienh dongh waac gunv yaac goux jienv mbuo hmuangv doic nyei wuov dauh. Se gorngv oix beiv diex nyei gong nor, mv hiuv duqv hnangv deix nor beiv bun mbuo mengh baeqc deix. Mv baac gorngv taux zoux diex fai zoux nqox wuov dauh mienh naaiv, benx hnangv jangx mbuo nyei biauv naaic, yietc norm biauv naaiv ninh benx biauv-ngorh wuov dauh wuov, benx biauv-ngorh, benx njongc, benx domh ndiouh, benx dongh wuov longc jienv jiex nyei dorngx se, se gorngv biauv-ngorh wuonv, biauv-ngorh tengx mbuo torngv mbiungc, torngv nyutc, zeiz nyei saah, torngv nziaaux. Liuz jiex jauv nyei mienh fai haaix dauh jiex jauv yietv buatc mv norm biauv nzueic mv nzueic, yiem go nyei mangc biauv-ngorh ninh mbuo ziouc hiuv gorngv norm biauv nzueic haic. Aengx maaih ninh nyei njongc, njongc se weih jienv mv bun hieh guaiv ga'naaiv haih bieqc taux mbuo nyei biauv, mv bun nziaaux bieqc taux mbuo nyei biauv, mv bun mbiungc faeqv bieqc taux mbuo nyei biauv. Ninh oix zuqc weih jienv gormx mingh. Liuz aeqv, zoux bun yiem biauv nyei mienh siouv nyei juangv nyei ziangh hoc, nziaaux namx taux yaac mv taux mbuo, nziaaux jorm taux yaac mv taux mbuo, weic zuqc maaih njongc nqenx jienv, beu jienv. Hnangv naaic nor ga'nyiec nyei mienh haaix dauh jiex jauv mangc, ninh mbuo yaac buatc biauv-ngorh nzueic, buatc mv norm biauv nzueic se mangc gaax ninh nyei njongc, mangc gaax ninh nyei laatc, mangc gaax ninh nyei setv ndongc haaix nyei nzueic, ninh mbuo zoux duqv ndongc haaix nyei yaauc, mangc gaax biauv-ndiouh ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei wuonv, biauv ndongc haaix nyei hlang fai aiv, mbu'ziex nzangh nyei biauv fai. Ninh mbuo yietv mangc se buatc norm dorngx. Naaiv mbuo m'jangc dorn nyei mienh, mbuo lengc jeiv nyei zoux nqox nyei mienh, mbuo dorng liuz jaa, mbuo se dongh wuov dauh mienh benx ndau wuov beu goux mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv haaix norm biauv mv maaih m'jangc dorn fai m'jangc dorn ndortv, fai mbuo maaih jauv zoux bun mbuo mv haih juangc dorngx yiem, norm biauv se beiv hnangv mv maaih liuh, mv maaih biauv-ngorh, mv maaih njongc weih mbuo nyei biauv. Hnangv naaic nor ga'nyiec mienh yietv mangc bieqc daaih, ninh mbuo hec duqv gorngv doqc, yaac hec duqv daanh, hec duqv mangc piex se weic zuqc norm biauv mv maaih biauv-ngorh gomv jienv nor, haaix nyungc taux yaac mv maaih haaix dauh beu duqv taux, mv maaih haaix dauh haih tengx ninh beu. Haaix nyungc taux mv maaih njongc beu, mv maaih ndiouh caengx, ninh ziouc za'gengh oix zuqc buangh ziex nyungc hniev nyei. Mv gunv nzunc baav nziex mbuo haiz haaix jangx dauh mienh naaic, mbuo m'sieqv dorn mienh naaiv ziex nzunc mbuo haiz jangx yiem biauv yaac daaih hnangv nor hnangv, zoux mv cuotv haaix nyungc, mv tengx yietc nyungc mbuo. Mv baac se gorngv mv dauh mienh mv yiem za'gengh cuotv mi'aqv fai, za'gengh mingh haaix ndau mi'aqv fai nor, meih ziouc hiuv aqv gorngv mbuo za'gengh naanh nyei orqc. Naaiv mbuo ganh mv funx hnangv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou yaac mengh mengh nyei gorngv taux zoux nqox nyei mienh maaih ninh mbuo nyei gong-buonc oix zuqc zoux. Zoux nqox nyei mienh maaih ninh mbuo nyei jauv dongh wuov ninh mbuo oix zuqc liuc leiz nyei, mv zeiz gorngv longc dangh auv liuz dauh auv bieqc taux biauv daaih, sueih binc auv oix zoux haaix nyungc sueih binc ninh, zorqv ninh guangc jienv caux mbuo nyei domh mienh yiem, zorqv ninh guangc jienv caux mbuo nyei gorx doic yiem, caux mbuo nyei dorc doic yiem fai caux mbuo nyei youz, mbuo nyei muoc, mbuo nyei gu'nguaaz-fun. Liuz aeqv, mbuo daaih sueih binc mbuo mingh haaix yaac duqv nyei, kungx cuotv wuov naaic mingh saau, mingh nziaauc, mingh zoux nauc nyitc, mingh caux Janx tiux a'nziaauc lo haaix, mingh zoux dongh wuov mbuo oix zoux nyei jauv, zorqv mbuo nyei auv bungx guangc, bungx namx, bungx lorz, maaih deix zungv siangx la'kuqv nyei. Mbuo mv dungx zoux hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, yietv cuotv gaengh nor benx houh saeng oc. Zoux nqox mienh ndongc haaix lauh, fu'jueiv ndongc haaix camv, ndongc haaix hlo, mv baac nor gorngv da'faanh yietv cuotv biauv mingh se benx houh saeng mi'aqv. Mv baac mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, fai meih mv sienx nyei mienh, mv baac se gorngv meih hnamv hmuangv doic, meih hnamv auv-jueiv nyei mienh, meih mv haih maaih nyungc hnyouv hnamv taux deix jauv zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv bun cing gorngv, mbuo longc auv yaac mv dorngx longc auv, mbuo dorh auv daaih zoux mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv? Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv orqc. Lomh nzoih koiv nyouc ziqc ziouc nyei leiz, se jiu tong baamh mienh hnangv haaix haih mbuox auv nqox. Tov mbuo zuqc dorh Ging-Sou hnangv haaix jauv mbuo, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux, cingx haih maaih njien-youh. Maaih cai maaih doic lomh nzoih yietc zungv, oix zuqc gengh muangx longx, laanh horpc zuqc mbuox laanh gunv. Zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuox ganh nyei nqox, hnangv mbuox Ziouv Tin-Hungh nor, nqox se auv nyei m'nqorngv. Zoux nqox se za'gengh fih hnangv, hnamv mbuo nyei auv, yietc zungv meih dungx la'kuqv, weic zuqc gengh zien leiz naaiv se weic zoux cing-nzengc. Maaih maaih waaic fangx hnamv mangc gengh maiv njang-laangc, weic taaih mbuo nyei auv nqox cingx hoc laanh zuqc mbuoqc laangc. Muoz-doic aac, zoux nqox nyei mienh ziex nzunc naaiv se mbuo mienh nyei leiz orqc. Ganh nyungc janx, ganh nyungc fingx naaiv, ninh mbuo bouc ninh mbuo cong-sieqv maaic nyei. Mv baac mbuo mienh nyei fingx, mbuo Iu-Mienh nyei fingx nyei eix-leiz nzengc-nzengc camv mbuo zuotc Janx-Kaeqv daaih. Hnangv naaic nor mbuo se bouc taaih a'hneiv dorn, mv baac mbuo zatv deix sieqv, mbuo mv a'hneiv sieqv. Hnangv naaic nor, zoux bun mbuo wuov norm dorngx za'naaic haaix jangx maaih mv fih mbaengc nyei jauv. Liuz zoux bun dorn maaih hnyouv hnamv taux gorngv, yie se zoux hlo wuov dauh, yie se benx da'yietv wuov dauh, yie benx mbu'ndoqc nyeic wuov dauh. Dauh dauh mienh oix zuqc liuc leiz yie, oix zuqc fu-sux yie. Mbuo faix nyei ziangh hoc yiem biauv, mbuo buatc mbuo nyei gux yaac hnangv nor ndoqv jienv nqorngv zoux gong. Mbuo buatc mbuo nyei maac yaac hnangv nor zoux gong, buatc mbuo nyei diex hnangv naaic guangc jienv. Mv buatc ninh mbuo liuc leiz hmuangv doic, zoux bun mbuo yietv longc auv daaih, mv gunv meih baac baac yaac zeiz, caqv-bouc yaac zeiz, zoux bun mbuo haih bungx lorz bungx guangc mbuo nyei auv. Liuz aeqv, maaih deix zoux jienv nqox mv baac hnangv jangx houh saeng nor, caux jienv doic mingh nziaauc, caux jienv doic mingh hopv diuv, caux jienv doic mingh mangc janx, caux jienv doic mingh nyanc hnaangx. Zoux haaix nyungc yaac duqv nyei mbuo caux doic. Mienh muoz-doic, dongh meih mv gaengh longc auv nyei ziangh hoc, meih ganh oix mingh haaix zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv meih yietv maaih jienv jaa, meih zuqc hiuv duqv gorngv, naaiv mv zeiz mbuo ganh nduqc dauh mienh hnangv. Yangh naaiv jiex mbuo maaih i laanh mienh. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc aengx jangx taux mbuo nyei auv, jangx taux mbuo nyei m'sieqv dorn. Ninh hnangv deix nor yiem, hnangv deix nor nyanc, ninh haiz hnangv deix nor, ninh nyei hnyouv a'hneiv nyei fai, njien-youh nyei fai? Mbuo dorh ninh daaih taux mbuo nyei dorngx, mbuo goux mangc ninh nyei fai? Mbuo zoux kuv biauv-ziouv, mbuo yaac zoux kuv nqox nyei fai? Ei Ging-Sou gorngv nor, nqox naaic, gong mv maaih camv nyungc lorqc. Da'yietv nyungc gong dongh wuov oix zuqc zoux nyei, ei Ging-Sou gorngv se oix zuqc hnamv. Yiem Ging-Sou mbuo dongh duqv mangc Ging-Sou, duqv hoqc jiex bieqc jiex wuic nyei mienh, sienx daaih lauh nyei mienh, mbuo haiz yie mv hiuv duqv gorngv mbu'ziex nzunc, hnamv daaih mv gauh zoqc jiex 10 nzunc, 20 nzunc saah, haiz camv nzunc aqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, mv kang waac orqc, mv joux waac ninh gorngv naaic, beqv nyei, seix nyei, mbui nyei, heuc daaih mv zeiz, mv zeiz la'guaih heuc mbuo zoux nqox nyei mienh aah, ninh mv zeiz hnangv naaiv gorngv. Mbuo mangc Ging-Sou nor, mbuo ziouc hiuv gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv, hnamv haaix dauh? Hnamv nyungc ga'naaiv? Oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Mv zeiz hnamv mienh nyei auv, yaac mv zeiz hnamv a'nziaauc doic nyei auv, mv zeiz hnamv ganh nyiec nyei mienh, mv zeiz hnamv ganh nyungc ga'naaiv, mv zeiz hnamv dongh wuov mbuo oix nyei ga'naaiv. Zinh ndaangc mbuo oix mingh mbuo ziouc mingh, oix daaih mbuo ziouc daaih, oix nyanc mbuo ziouc nyanc. Mv baac ih zanc se gorngv meih maaih jienv auv, Ging-Sou gorngv, mbuo i laanh mienh ziouc benx yietc laanh mienh mi'aqv. I dauh mienh nyei eix mbuo zuqc gapv daaih benx yietc dauh, bun cing gorngv mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc aengx jangx taux yietc dauh, mv zeiz mbuo ganh hnangv. Mbuo nyei gong se da'yietv nyungc mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv. Se gorngv mbuo hnamv nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc jangx taux ninh. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv mbuo nyei auv, mbuo hnamv mbuo ganh hnangv nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc douh yie ganh duqv longx. Se gorngv hnangv nor puix Ziouv nyei mienh nyei fai? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo hnamv liuz, ninh yaac beiv jienv nyei, hnangv deix nor hnamv, hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Mbuo ganh mangc gaax, Ziouv Yesu Giduc ninh weic jiu-baang zoux nyei ziex nyungc, dongh ninh laengz diev nyei, kouv nyei jauv, ngorc nyei jauv, oix njormh nyei jauv, jaang nqaatv nyei jauv, maaih ziex nyungc, dongh wuov ninh oix zuqc diev. Liuz maaih mienh zoux horpc mv horpc yaac baac ninh oix zuqc diev. Naaiv se gorngv taux hnangv Giduc nor camv nyei. Se gorngv mbuo gorngv muonc nor, mbuo duqv oix zuqc gorngv mbu'ziex hnoi. Mv baac oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux gong, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh nyei gong longc jienv jiex da'yietv nyungc se hnamv ganh nyei auv. Naaiv se longc jienv. Meih mbuo m'jangc dorn nor m'nziex mbuo buatc gong gauh jienv, doic gauh jienv, zoux a'nziaauc nauc nyitc nyei jauv gauh jienv. Mv baac m'sieqv dorn naaic ninh mbuo qiemx zuqc mienh hnamv ninh mbuo. Mv gunv yie zoux gong ndongc haaix nyei kouv, zinh ndaangc yie jangx zuqc yie gorngv jiex nyei orqc, yie zoux gong ndongc haaix nyei kouv, maaih ziex nzunc yie haiz mv siaau aqv, zoux mv duqv, yie za'gengh haiz mv haih aqv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv, mv dauh nqox hnamv mbuo, mv dauh nqox maaih hnyouv korv-lienh mbuo, mbuo nyei hnyouv naaic ndongc haaix kouv mbuo yaac laengz diev duqv nyei. Se gorngv nqox biux mengh yietc nyungc gorngv ninh hnamv ninh nyei auv nor, ninh nyei auv zoux gong ndongc haaix kouv yaac diev duqv, guangc njormh jaax ndongc haaix nyei kouv ninh yaac diev duqv. Weic zuqc m'sieqv dorn gengh qiemx zuqc mienh hnamv ninh mbuo. Dongh mbuo oix dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo jangc dorn hnamv ganh nyungc jauv, mv baac m'sieqv dorn oix longc nyei yietc nyungc se oix bun dauh jangc dorn hnamv yie. Hnangv naaic ninh mbuo se daaih lorz jaa dorng. Ziex dauh mienh ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Maaih deix se benx ndo waac caux ong-gux yiem hlo daaih nyei fu'jueiv, maaih deix se diex daic nziouv, maaih deix se maac daic nziouv, fai maaih deix domh mienh diex maac bun nqoi yiem. Liuz zoux bun ninh mbuo faix nyei, ninh mbuo daaih oix lorz ninh mbuo ganh nyei jaa, oix orn ninh mbuo ganh nyei jaa daaih weic orn ninh mbuo nyei hnyouv, weic bun ninh hiuv duqv gorngv maaih dauh mienh hnamv ninh, maaih dauh mienh a'hneiv ninh. Hnangv naaic ninh ziouc oix maaih ninh ganh nyei jaa. Ziex dauh m'sieqv dorn mv gaengh dorng jaa, mv baac mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv yie maaih hmuangv doic, yie maaih nqox, yie nyei hmuangv doic oix zuqc hnangv nor jorm nyei, oix zuqc hnangv nor siouv nyei, yie nyei jangc dorn oix hnangv naaiv hnamv yie, oix hnangv wuov hnamv yie. M'sieqv dorn qiemx zuqc se dongh norm dorngx hnangv. Hnangv naaic mangc gaax meih mbuo hnamv nyei fai? Meih mbuo hnamv ninh gauh camv dongh mbuo oix nyei ga'naaiv, dongh mbuo mingh caux mienh coqv biouv nyei ziangh hoc, meih mbuo nyei njien-youh orqc. Fai mbuo mingh mangc janx ndiqv hei mbeu nyei ziangh hoc, mborqv hei mbeu nyei ziangh hoc, fai maaih deix mienh ninh mbuo jienh mingh saau lomc, maaih deix mienh jienh mingh zorqv mbiauz, mv gunv mingh mbatc mbiauz fai mingh gemh, mingh buonv orv, naaiv se meih mbuo oix nyei jauv. Mv baac dongh mbuo oix mingh nyei ziangh hoc, mbuo mangc gaax dongh maaih haaix nyungc dongh waac horpc zuqc zoux ndaangc fai horpc zuqc hnamv ndaangc liuz, bun mbuo horpc fim dongh eix nyei mbuo mingh njien-youh nyei mingh. Se gorngv mbuo betv jienv mingh, mbuo ciev jienv mingh, mbuo guangc jienv oix jueiv yiem jienv biauv, mbuo ganh mingh lorz mbuo ganh nyei njien-youh, mbuo mingh lorz mbuo oix nyei ga'naaiv. Nzuonx taux biauv daaih, mv nzunc auv yaac hmien mv njang, aav dangh naaiv cei-cei ngaeqv-ngaeqv, aav dangh wuov coqv-coqv, aav dangh wuov mbiouh-mbiouh, aav dangh ngopv nyei waac yaac taux aqv. Yietv taux gaengh ndaangc mbuo haiz ngopv nyei waac, haiz mv yaauc nyei waac. Maaih deix ngopv sekv-sekv nyei, mv baac mbuo mangc ninh mbuo hmien mbuo hiuv aqv. Mbuo mangc da'faanh buatc hmien hmuangx nyei, buatc mv ko lo, mbuo zoux haaix nyungc ninh hnangv buatc nor, hnangv haiz nor, mbuo naaic yaac mv dau, mbuo ziouc hiuv aqv gorngv naaiv se mv dongh nyungc zeiz nyei saah. Hnangv naaic nor, mbuo oix zoux haaix nyungc yaac baac mbuo zorqv mbuo nyei hmuangv doic, zorqv mbuo nyei biauv zoux sung ndaangc. Liuz gorngv sung, caangh laangh sung, mbuo maaih joux ndortv ndoqv nyei waac. Liuz mbuo daaih manc-manc mingh. Hnangv naaic nor, mbuo njien-youh nyei mingh, njien-youh nyei nzuonx taux biauv yaac se baengh orn nyei. Weic zuqc se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo ziouc haih zoux naaiv deix jauv. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc camv. Dongh meih mbuo zoux nyei mbuo funx yaac mangc taux buatc mbuo nyei auv nor, naaiv se benx nyungc dongh bun cing gorngv mbuo hnamv ninh. Se gorngv mbuo hnamv ninh, mv dungx hnangv mbuo ganh oix hnamv wuov nor, oix zuqc hnangv Giduc nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Giduc hnangv deix nor hnamv jiu-baang oc. Weic jiu-baang siev nyei ziex nyungc, siev mingh taux yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo mv zuqc mingh taux norm dorngx, mbuo mv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux norm dorngx, mv maaih haaix dauh haih siev ganh nyei maengc weic ganh nyei hmuangv doic fai weic ganh nyei auv. Mv baac da'faanh mbuo maaih hnyouv zatv mbuo ganh njiec dien, haaix nyungc mangc gaax tengx duqv diqv dien ninh, meih mbuo seix dongz buoz tengx diqv dien, naaiv yaac zoux bun ninh nyei hnyouv baengh orn njien-youh, zoux bun ninh hiuv duqv gorngv naaiv meih se hnamv ninh nyei. Mv zeiz gorngv ninh yiem jienv yaac haaix jangx mv maaih ninh yiem. Maaih laanh mienh mv baac haaix jangx mv maaih nor hnangv. Haaix jangx mbuo mienh maaih joux waac ninh gorngv taux buatc mv baac hnangv buatc ndiangx-gorn naaiv nyungc waac. Mv dauh mienh yiem jienv naaiv mv baac yie hnangv mv maaih dauh mienh nor, yie zoux haaix nyungc yie zoux, yie oix mingh yie mingh, yie oix nzuonx yie oix nzuonx, yie bueix bueix mv bueix sueih yie. Mv haih sueih mbuo lorqc, weic zuqc mbuo benx i laanh mienh. I laanh mienh oix zuqc gapv daaih benx yietc laanh. Hnangv naaic nor, meih zoux nyei njien-youh, meih zoux nyei nauc nyitc yietc zungv, mangc gaax meih zoux daaih naaiv biux mengh gorngv meih hnamv meih nyei auv nyei fai? Se gorngv hnamv hnangv Giduc hnamv nor, mbuo oix zuqc siev oc, siev dongh mbuo oix nyei ga'naaiv, siev dongh mbuo haiz a'hneiv nyei ga'naaiv, siev dongh waac mbuo za'gengh haiz guangc duqv, za'gengh oix mingh zungv caux doic gorngv ziangx nzengc, dunx ziangx ziangh hoc nzengc. Mv baac se gorngv liemh zeih jiepv sic maaih yiem biauv cuotv daaih nyungc, meih hnangv deix nor zoux. Hnangv nor nor, yiem meih ganh mangc, yiem meih ganh zaah gorngv meih nyei hmuangv doic hnangv deix nor, meih ganh yaac se hnangv deix nor, naaiv se meih mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo zoux duqv, naaiv se goux yaac beu mbuo ganh nyei hmuangv doic. Zoux mv duqv, naaiv yaac weic mbuo ganh caeqv mbuo ganh nyei hmuangv doic orqc. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic mbuo Dingc njiec mbuo naaiv ndaangc liuz, dieh nzunc mbuo maanc aengx gorngv taux naaiv deix jauv oc. Baengh orn nyei yiem. O weic njoux Ziouv nyei fuqv, duqv maiv longc guei seix, Ziouv nyei hnyouv yaac se kuv doic. Ziouv nyei nqox zoux gu'nguaaz deix, liuc leiz gouv nyei maengc, Ziouv gauh longc hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih naanc buonv fiem, meih yiem nyei sin lengh tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yie se hnamv meih taux daauh, torv meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin lengh. Yie se, yie laengz oix taaih ginv meih, laengz zoux benx gu'houv, zoux kuv doic yiem meih sin lengh. Torv meih maiv dungx nzauh fiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.